Kinibitang uyab pa niya mag-away. Ana dayon. Magbulag na ta. Dili na ta magkasinabot duha. Tubag po dahil isa. No! Please! I can't live without you! In English pa. Pero kung maminyo na, magbulag na ta! Ikapoy na ko, di na ko kagwanta! O sige, magbulag ta! Mabuhi ko, bisag wala ka, animal! Abusado kay kasi mong lawas, kusog kay kamo inom mo sigarilyo, nya sipad yung kagkabuntagan gikan sa hantakan, nya mo dalikyat pa yung kagsuyop, yang magsakit ka imo pasanginlan ning kanto, tapay uban ay pasanginlan ning laing tao kay kuno gibarang. Ako yung nadingon nato nimo, yatakan ko ginay mong liog ba? Sikaran ko pa na imong tangkugo. Gago!